Ready. Okay. Ngiyanibingelela bafowethu nodade. Namhlanje i-29 zika July, igama lami ngingubonga inkosi Khanyile. Lo odume ngomkhonto. Namhlanje besiyovela enkantolo ngenxa yecala lika le July unrest, noma phecelezi i-Free Jacob Zuma campaign eyenzeka ngoJuly 2021, la khona wacekeleka khona impahla eningi, kwaphinde kwaseleka izimpilo zabantu abansundu abangama-300, oku-300. Kuleli cala ke ngingumsolwa, ngingomunye wabasolwa, kodwa abaningi sebawawina amacala, inkantolo yabakhipha phambili. Osesele ngicathi mhlambe bakhona abanye abasele, kodwa leli ngilihamba ngedwa ngoba ngaboshwa nje mina ngedwa, ngiboshwa ngiseGoli. Icala ke lihlehlele i-16 za August, inyanga lezayo, i-16 za August. Namhlanje bekuyi pre-trial conference, okuyinto ebizwa ngecala ngaphakathi kwecala, ngicathi ngisho kahle, kodwa into ekuthiwa i-pre-trial conference ebikade yenzeka namhlanje. Abameli bahulumeni, abashushisi bahulumeni, bekukhona izinto abangasinikanga zona ezubufakazi. Inkantolo yayibisicela ukuthi abasinike lezo zinto ezinjengama-video nezitatimende ebhalwe phansi, nabathi bayafakaza ngokuthi impela kwaba yimina umphehlo wodweshu, okuyinto engiyiphikayo leyo. Nge-16 siyaphindela khona, kodwa sisamile ezweni, sisamile namanje. Cha, angihlehli namanje, angikhulumi nje kanje ngoba mhlambe kuwumuntu othukile. Ngisasho namanje ukuthi uNxamalala wayeboshwe ngendlela e-wrong, futhi sekuhamba ngawo amazwe enkehli, ngoba sibonile ukuthi uCyril ukuthi engenza noma yini kuze aqhoqhobale isikhundla sakhe, noma engenza noma yini kuze afeze iy'nhloso zakhe, njengoba enza nangoJuly 2021, wabopha ubaba uNxamalala ngokungemthetho ebambisene nobaba uZondo. Bakuphindile futhi kulokhu, bantshontsha ukhetho, izwe libuka udede, baqede bachitha amaphoyisa izwe lonke ukuthi agade umbhikisho ongenzeka ngenxa yamavoti antshontshiwe. Ngeyi-16 za-August umuntu uyabuyela ecaleni, siqhubeke ne-pre-trial conference. Ngicathe emva kweyi-16 izobe seliqala-ke icala-ke, seliqulwa-ke, sesibona ukuthi noma mhlambe inkantolo iyongikhipha phambili, noma mhlambe umuntu uyekhindini. Kodwa noma ngathi uyisiphi isinqumo, mina ngiyohlezi kuyimina nje, ngiyimina nje, nguKhanyile, ngingajiki entweni engikholelwa kuyona, ngoba ngiyakholelwa ukuthi konke engakwenza ngoJuly 2021 ngakwenza futhi ngangi-right futhi ngangiyi-correct. Kwaku-wrong ukuthi kuboshwe ubaba uNxamalala engenacala. Izwe lethu i-Afrika.